Bon, assalamu alaikum. Wandzani wangu wa djamalifu, asubuhi ndjema ya kheri na baraka. Nyi mdjitekelezao harimwa ze hazi nyi tukufu za ungwana zahatru. Sera sararo harimwa eshibaruwa redjei hona ngani, Mngu naraswilishe, yarinike kheri. Sitamani nifanye mna live mtiti woyi, hele picha ikao tsiliheza harimwa e video yahangu, ili niuzise suala wanantsi wenyi utriya itriso harimwa emidji yahatru ili riwane na ushamfu. Epvanu nyidje wanantsi, rirengao mwidzi wa mbuzi, rimwendese mindru wazi na ziungo za wazi, rimholele wili, rimtriye mafwankowa, wakozeo emashababi ne maraiya wanantsi wakana mwendo hama ndowu, wedzi wa mali za daula, widzi wa voti, wandru wawo ngwamwarengao harimwa emidji yahatru mwe watriamfu na sare na subaiya no wareme alele mama. Epvanu nyidje bo wanantsi. Epvanu naruzisa za bari mwanantsi yawaswiliyo daraja ya ndrongo hama nda zinu, yafanye she kazambwa, yafanye ekazirendwa, yafanye she kambwa, na ridjuzise ridjuwe. Ekozi yatsonga ndrongo hama nda zinu, esababu indri? Nde dhwamana wa pewu, urengo ze mali zahangu noyi, urengo ze mali zahaho noyi, urengo ze mali zahahe noyi, haruminya eheli yandzao ndaye na ze famiyi woyi halala na ndzaya. Za bari rilo na mbale zo kaya ridjuwe rirenge itriso za mbale, rirenge mwidzi wa mbuzi, mwidzi wa kuntiko, rimrose mbiyo ha daraja yeheli inu, rimhole wili, rimwonese duniya yokaya woyi nde mwidzi wa mbuzi. Ono, emwidzi waheze mali yatsonga, emwananyasi yafanyao itrendwa shi hama ndeshi, yafanyao ndziro hama nda zinu, rimlaani emwidzi ufanyao ndrongo ya tabiya ndziro hama ndezi. Epvanu nyidje, nganyi tayari mrenge eraiya ulo na ndzaya, yatso udjuwa ngupvulo ndapvi, yafanye tabiya hama nda izo, yarapve shahe maraiya hama ndaye, mumrenge mumfanye zitrendwa zi, sha ola mwidzi wa daula, uhibiwe ye daula, urengo ze mali za daula, urengo ze biens za daula, bali hata ze voti zahe mwanantsi. Ono. Yo nde vuwa he mwanantsi, nde le kaulu lahe mwanantsi, yodjuwa djitamke. Wo nge mumtriyao amfu na sahare na subaiya, mumremelele mama, mumbuliye mabangwe ya fahari yahe midji yahatru, ne misihiri ya Mngu, mdje mfanye za kazirendwa, mdje mdo mreme alele mama. Woyi, raiya, yandza yaenshi, yandza yale, yandza yonishwa mwenje, yandza yafanye hazi, yatso uzihundra harimwa uhayati wahahe, yakantsi maesha ya mbaba hata, yafikiri nayi, yenda yafanya nayi, Ukaya nyi maraiya nganyi tayari odjwa mrenge mumhukumu, mrantsi ya mwidzi wa daula, e dhwamana wa daula, utso ufanya ndrongo zo sahilishe mwanantsi, yatrawa ushamfu, sha upuse mwanantsi, yende yake mwidzi, yende yake katili, yende yake dhwalimu. Mnyezi Mngu ngumononi bo maraiya ya Komori. Mnyezi Mngu ngumononi na ngudjo mlipvani heze niya zahanyu. Pvanu ochichirivu no usuja, yodjo mrenge raiya, hama ndanyi, ulo na ndza hama ndanyi. Yakantsi ze imani za wanadamu zo tsi sawa. Yakantsi yafikiri no fikiri omwamala hahe. Apvo yatsuona leo yatsuona maudu. Apvo yandjiza masebendje, madhwamana wa pewu, makatili, maadui. Nganyi tayari mrenge raiya hama ndanyi. Yafanya nayi, yarende mwanantsi bo mnyawe, yamrenda nayi, Mnyezi Mngu noredjeze roho bo mwananyasi, ne ulo hodja hama ndawe, raiya. Usufre utsunda mbendru ya hala. Usufre utabiho, yatsunda hazi yafanya, yadjo unda mna riali, yaangaliye maesha mshindzi yahahe. Tsi tamaa yahahe, tsi tamaa yahe wana, tsi tamaa yaho wadjao. Ala kulli hal. Epvanu nyi dje bo maraiya ya Komori. Epvanu wo usubuti wahanyu, wo uchichirivu wahanyu, wo uchichirivu wahe raiya hama ndawe ulo na ndza hama ndawe. Hadja haorenge mna mbuzi, ngarilaaniyo ndrongo hama nda izo. Sha ye heli ridjo urilaani uchichirivu uwo, woyi mwanadamu sawa ne dhwamana wa daula, mwidzi, mbungufu. Woyi kadjahaliwa ha ziungo za mahulimba. Hata idja ike dhwamana wa daula mbungufu mwidzi katili, ahaliliwa ha ziungo za zuma. Eziungo ritsohaliliwa sawa sawa. Ngapvo wahadja na rangi nyinkudu, ngapvo wadja na rangi ndzidu, sha eziungo ritsohaliliwa sawa, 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 sawa. Ala kulli hal. Yo nde message hangu ya hasira, na kamwe munipvehe makati yanu. Lera raona mwananyasi, yenda daraja yafanya ndrongo zitrendwa zi ha tabu ndziro, na hudhuni kaonge mremao, wanadamu ze imani zo tsi sawa. Nguono owanahe mabani hahe, nguono mabani hahe, werule na makatikati ya widzi. Warengao ze mali zahahe nawo, werumia heli wandzao. Hakantsi afikiri hata, umba pvanu yadjo shinda yawamie ndapva, ngudjo shinda yawamie, eraiya hama ndaye pvahe. Ngulone mna mbuzi ya mfunga pvahanu, ya mdube pvala mwamie. Yarenge nde yahohe, ya uyende yahuze, yaunde riali. Ngarilaaniyo ndrongo hama nda izo. Wananyasi nariombe dua. Rihundre madhwamana wadjo uka maadilifu. Wadjo utuliza ze roho zahe mwanantsi, yatsidjo enda daraja harende nayi. Uchichirivu wahanyu, usujaya wahanyu, bo mashababi. Bo maraiya, nde raiya hama ndanyi, wandzo yalemba hindru, yatsohiona, wandzo yafanye hazi, yatsohihundra, wandzo yasomese wana, yatsohuhundra. Handjia harende nayi, ngarilaaniyo. Sha tsi alama yokaya ochichirivu wahe mwanantsi ye unu ndo Usilamu. Usilamu udjo djwa uninke dhwamana wa daula e marge yokaya yarende nayi. Heli yandzao, yarikadamize, heli yandzao, yarirapve, heli yandzao, silence radio, le djawabu ya ndrongo hama ndiyo eraiya, ngudjo mhula hali ya anfu, ngudjo mninka, ngudjo mrema sari bololo, ngudjo mremea igwadu, na ngoma za utamaduni yadjo uhaliwa harimwa midji yahatru, yabuliwe mabangwe yahatru, ala kulli hali. Woyi hafanya widzi sawa ne dhwamana wa daula, sawa na Belu, sawa na Msaidiwa, sawa na Asumani, sawa na wandru wo piya ngwarapvao ze mali za daula. Ono. Woyi mwidzi sawa na Asumani, hoka Asumani wo nde ufanywa krimu nkuyu harimwa le twaifa lahatru. Hoka yende upuse emaraiya, watsohundra umbe ndru hala, wafanye za kazi rendwa. Ala kulli hali. Lo udendza lo usikitisha. Eka rikaya djau, harimwa midji yahatru ika djazalwa mdji wa hondze. Pvenge ola yazalwa mdji wa Samadari, ze mendje zidingo huni hapvontsi. Woyi o mdji wahahe, hatsopvuha o mdji, sawa no mdji Belu yapvuha. Hatsopvuha mdji, sawa no mdji Msaidie wa yapvuha. Hatsopvuha mdji, sawa na waongwara pvao ze mali zahahe nawo. Werenge ze mali, werumia heli wandzao, ngwapvusawo mwanantsi. Wendji ngwafao mabaharini. Karitsudjusa za baharini, ni leo ngarionao Said El Arif. Haroha waswili daraja, yende harimwa ntsi, wa Komori, wende wangamia mo prison, harimwa daraja uka hula tsota pvala watsahe maesha. Washini wa mndru hawaranga ndje, wamba namkite e Komori. Mrohe mwende mwaone kanga mdjoshinda mwaswili mahala ikao wananyanyu ngwao iho, wadjoshinda wamwepoleni, wadjoshinda wamkonseyeni. Harimwa daraja mtsidjofanya ushamfu. Wendji ngwafao mabaharini, wendji ngwafao harimwa ze prison zahe dunia. Ala kulli hali, ushitirifu wahanyu nyi wanantsi. Makatili wao ngwawao wanantsi hama ndasi. Ngwawao mabani wawoyi. We wauwa we hifa. Makatili yao ngwaribiao. Makatili yao sha nyinyi, ezilipvwa zahanyu. Nyi maraiya, ndo udjo mwarenge harimwa emidji yahatru. Mndo warema lele mama no watia hamfu. Leo oyi yahiba embuzi, leo yahiba le kuntiko, ngutilwa mafwankowa na makapuka, haremwa bole bole. Ala kulli hali. Lo ndo urasi wahangu, pvanu asubuhi, lera raroha, rende ratsahe ridhiki, ridhiki halali, riredjeyi harimwa ze famiyi za hule ne za karibu. Baada naona habari hama nda zinu, nganikondane zitrendwa zi za wananyasi hama nda wanu bwanya watsosubiria. Wastahamili, waelewa ka ye dunia, heni wakati mndru tsohundra ya hala, no mndru katsofanya za kazirendwa. Sha tsena ngamkondane raiya, harimwa daraja uka ya subuti, ya dorenge raiya hama ndaye, udjo renda nayi, sha ye dhwamana, ukoze ze ndrongoo zinu, wado mrema sari bololo harimwa emidji yahatru. Madhwamana wa utilwa harimwa mviyo. Yusuf Mohsin, izo nde zani hantsi pvanu. Emadhwamana, waibao ze mali za tsonga wo yafanya izo. Waungware mwa osari bololo no ninkiwa, no trinwa amfu. Emafulera ya asmini. Harimwa she isiwa mdjidjengo shahatru sha Anjouan. Emafulera yao pia nga komande wao yasi harimwa she isiwa sha Ngazidja. Emakatili yao mabwidzi ya daula. Wadja wadotriniwa werendani. Warenge makapuka. Warenge mafwankowa. Watriye raiya ya koze wayo kayende yafanye ushamfu, hatabu yo kakatsunda mandru ya hala, hatabu yo kakatsunda madji ya hanwa, bala hatemba madji yo yela. Kana ihundra uwili mwa mholawo, ikaka djenda ya djileha, ho baharini. Yakaya pvo yayefanya mdji, ndaye ne mapvanganyile. Eka kadjenda afanya mdji, ndaye na zehanale. Eka kadjenda afanya mdji, ndaye na ze ndini? Ze tortue. Ngam amini yokaya apvo ngutsodjo kaya no wili uwo wa dahari. Kwezi hata kwezi. Maraiya watukufu, wau nariréveiller. Leo ye hukuma idjo ninkiwe raiya udjo renda nayi. Narifunge shana mboda ne dhwamana wape ukatili mwidzi. Uhibe yole twaifa, rimshamiriye. Heli ridjwa wao wapvo harimwa emidji yahatru. Heli ridjwao rirenge raiya fulani yahiba puntiko, raiya fulani yahiba ndrovi, yo nde heli ridjodjwa rishamiriye. Dhwamana fulani yahiba mali za daula, wanama wandzani wangu. Owili unu utsitsoshimia ye raiya udjwa hiba mbuzi. Owili unu neoshimie bala hata ola mwidzi wa voti naholewa owili, yatrilwa ye mafwankowa, yatrilwa ye makapuka, yaremwa ze bolebole. Kwezi hata kwezi. Mnyezi Mngu natulize ze roho, wanazidjana wa Komori, waswili daraja ukaya wahundre madhwamana, wadjuwa kinaza, wadodjuha wefikiri mbahazi wefanya, wadodjuha wefikiri ye tamaya. Watsike djuma ufikiri uvundza magari, no hiba mbuzi, no hiba ndrovi. Bi idhnillahi lkarim. Heze ntsapva mwili zahatru ridjuwa rifanya mbapvi za hazi ya halali. No kaendzia inu pvanu tsila utsaha maridhiki ya halali. Mnyezi Mungu natulize ze miyo, ze miyo zaho wanantsi, watsi waswili daraja ukaya, edja zinu zitsiredjei. Mnyezi Mungu nadjaaliye, yaswalitishe wanantsi, wafanyao zinu, wafanya hukuma ya mwanantsi, wakena mbale pvawo usiku, wodjuwa dhwamana fulani, mumdjini fulani, udjofanya magendo, yaholwa awili, yaremwa bolebole, ba ngamwamini izo neno, wendzo shonga wanu, wadjo uziya, horapva ye mwanantsi. Raili ye mwanantsi, e hukuma kedjaka harumwa turuhani, yapvi masawasawa, hata ye mwanantsi ngamdjoka djumwa mona awili, sha kana urutadi, raili ngudjuse matso, ngwangaliyo, e dhwamana fulani, mwidzi wa voti, mwidzi wa mali, mwidzi dho katili urwahitso wanantsi, ye kipasha makatikati, no zunguliya harumwa daraja, no rihisi yoka hama pvanu, sisi ndo rilo mtsini mwahe. Pvingi hata mpaka ndapvo, ngamrengo ye bahati inu, nimbushireni kheri, heni mbapvanu mliyo, Mnyezi Mungu adjaaliye ka linu like lo dalao, lehe mwananyasi bo mnyawo, yena daraja, ze hali za mkaza, yafanya tabia ndziro, tabia mbungufu. Mnyezi Mungu noredjeze roho, Mnyezi Mungu nonike imani, uwaswili daraja ukaya zinu na le shetwani, upvehe tauba hosoni mwa Mungu, Mnyezi Mungu yo usamihi, si wanadamu ridjodjo unyekea ze roho, ne mwananyasi woyi bi idhnillahi lkarim. Mnyezi Mungu nadjaaliye, uke mongoni no wandru pvao wadjodjusa bendera, rime ridhulumu, rihadi, e makatili, madhwamana wa daula. Webao esha hatru ne sha hawo. Warengao waninka madara mdarideni mwo handuzao ne wandru washa hawo. Ngwatsongo e mwanantsi hadjiwaswilisha daraja helinu, bi idhnillahi lkarim. Epvingi hata mpaka ndapvo, ani msalimuni salama. Ngudjo rininka kheri na usalimifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa shukran.